Rơkâo Khua brơi kâo thâo, ƀơ̆ng yă ba Ih mơ̆ng anăm mơ̆n. Rơkâo brơi thâo mơyang Ih lơ̆m kâo hning hăng rơngot. Kâo brơi kâo thâo mơyang Jua Khua tơgŭ lơ̆m Khua iâu. Kâo thâo ngă tui Ih kiăng, ơ Khua, bruă hơget Ih kiăng ngă. Yap Ih jing tơlơi hơ̆k. Mai, Chủ nhật thứ ba trong tháng 7, lễ Chúa Cứu Thế. Dòng Chúa Cứu Thế trên toàn thế giới mừng kính trọng thể tước hiệu của nhà dòng. Trong tâm tình đó, chiều thứ Bảy, giờ kính Đức Mẹ này, con mời cộng đoàn chúng ta cùng dừng lại với nhau, ca khen Đức Maria qua tước hiệu Mẹ Đấng Cứu Độ, Mẹ Đấng Cứu Thế, để một lần nữa chúng ta nhìn lại những kỳ công mà Chúa đã làm trên cuộc đời của mẹ trong vai trò là mẹ của Thiên Chúa. Và mời gọi mỗi người chúng ta, khi chọn mẹ Maria là mẹ của mình trong đời sống đức tin, chúng ta cũng biết học theo mẹ, cậy dựa nơi mẹ, ngõ hầu trung thành theo Chúa đến cùng, cho dẫu cuộc đời của chúng ta còn nhiều khó khăn, còn nhiều thử thách về cả thể xác lẫn tinh thần. Nhưng chúng ta được mời gọi phó dâng tất cả cho mẹ, giống như khi xưa mẹ nhận lời mang thai con Thiên Chúa, mẹ cũng sống tâm tình phó dâng để cho Chúa làm những điều lạ lùng trên cuộc đời của mẹ. Ơ khul jơnum kiăng khăp, amăng mông pơpŭ kơ amĭ Maria, hrơi anai, iâu jak ƀing ta tŏ glaĭ pơmĭn hrŏm ƀô̆ mơta amĭ Maria amăng anăn Pô Mơyun Maria, amĭ Pô Pơklaih. Yua kơ pơgi hrơi Khua tal klâo amăng bơyan, amăng blan 7. Anŭn jing hrơi Khua kơkuh pơpŭ Pô Pơklaih. Anŭn jing anăn sang kom ƀing gơmơi, sang ƀing pô pơkom tui Pô Pơklaih. Hơnŭn yơh mông kơkuh amĭ Maria anai, iâu jak ƀing ta tŏ glaĭ pơmĭn hrŏm amĭ Maria, amĭ Pô Pơklaih. Đah mơ̆ ư ang kơ anăn amĭ Maria, yua kơ Khua Yang Adai ñu brơi laih tŭm bruă ling lang ƀơi tơlơi hơdip amĭ Maria. Mơ̆ng anŭn iâu jak ƀing ta amăng tơlơi hơdip tui Yêsu Khua, thâo hla tui amĭ Maria kơjăp tui Yêsu Khua truh pơ đŭt mă tơlơi hơdip anai hmâo mơ̆n tơlơi tơnap tap hăng lông lăng, ăt dŏ hmâo pran jua ngă na Khua Adai kar hăng amĭ Maria, thâo pơyơr drơi jăn pran jua kơ Khua Yang Adai mơ̆n. Để giờ hành hương được sốt mến, mời cộng đoàn chúng ta cùng hát xin ơn Chúa Thánh Thần xuống thánh hóa tâm hồn mỗi người chúng ta và thánh hóa giờ kính Đức Mẹ này. Jua ƀing gơmơi. Rai pơtô brơi gơmơi thâo krăn Ama Adai. Tơ Pô Pơklaih, tơ Yêsu Kristô Khua gơmơi. Lạy Thánh Khí của Đức Chúa Trời, lạy Thánh Khí của Chính Ngôi Lời, xin Ngài hãy đến canh tân trần gian, xin Ngài hãy đến canh tân lòng con. Lạy Thiên Chúa, Chúa đã dùng sự đồng trinh phong nhiêu của Đức Maria diễm phúc mà ban cho loài người ơn cứu độ muôn đời. Chúng con nài xin Chúa cho chúng con cảm nghiệm được việc Người chuyển cầu cho chúng con. Vì nhờ Người, chúng con đáng được lãnh nhận Con Chúa là Đấng ban sự sống, Người hằng sống và hiển trị muôn đời. Amen. Giờ đây mời cộng đoàn chúng ta cùng dâng lời ca khen Mẹ qua bài hát. Mẹ của con đây, con hãy vâng nghe mẹ luôn. Này là mẹ của con đây, con hãy yêu thương trọn đời. Mời cộng đoàn chúng ta cùng lắng nghe Tin Mừng. Tin Mừng Luca, chương 2, câu 1 đến câu 14. Đọc Tin Mừng theo Thánh Luca. Jing amăng tŭm hrơi anŭn, pơtao Augustô pơtrŭn hră yap akŏ mơnuih ƀơi djŏp lŏn tơnah. Bruă yap akŏ mơnuih tal sa anai jing lơm ơi Kirin apăn bruă khua čar Siri. Abih bang nao čih anăn, rĭm čô pơ plơi ñu pô. Hơnŭn Yôsep đĭ nao mơ̆n mơ̆ng čar Galilê, plơi Nazaret, pơ čar Yudê, truh pơ plơi Dawid, anăn Betlehem, yua kơ ñu mơ̆ng sang hăng kơnung djuai Dawid, kiăng kơ čih anăn tôm Maria, pô djă kông laih hăng ñu, glăk tŏ giăm. Jing kơplah gơñu dŏ ƀơi anŭn, djŏp laih tŭm hrơi Maria giăm či truh ten. Hơnŭn ñu tơkeng laih ană kơčua, pŏk ană amăng khăn, hăng pơđih amăng atông rơ̆k, yua kơ ƀu hmâo anih kơ gơñu ôh amăng sang čơkă tuai. Amăng kual anŭn, hmâo ƀing kiă triu dŏ ƀơi tơdron, krong mŏt mlam wai lăng tơpui hlô gơñu. Anai Yang Hiam Khua Adai rai jĕ gơñu, hăng kơkrưh kơang Khua Adai rơđah bang jum dar gơñu, hăng gơñu huĭ djơ̆ djơ̆ hiêr. Samơ̆ Yang Hiam laĭ kơ gơñu: Anăm huĭ ôh. Anai kâo pơhmư̆ brơi kơ gih sa tơlơi mơak prŏng prin, tơlơi mơak kơ abih khul ană čar mơ̆n. Hrơi anai tơkeng laih kơ ƀing gih amăng plơi Dawid sa čô Pô Pơklaih, anŭn Pô Kristô Khua Adai. Anai anŏ pơƀuh kơ ƀing gih, ƀing gih amra ƀuh sa čô čơđai muai pŏk amăng khăn pơđih amăng atông rơ̆k. Hăng tŭ tơnŏ hrŏm tôm yang hiam yang sa čô anŭn hmâo sa khul lu lin ƀing yang hiam mơ̆ng rơngit tlông pơư pơang kơ Khua Yang Adai hăng laĭ: Ư ang kơ Khua Yang Adai pơ glông, hăng ƀơi lŏn tơnah rơnŭk rơnua kơ mơnuih Ñu kiăng khăp. Xin kính mời cộng đoàn ngồi. Kính thưa cộng đoàn, này đây tôi báo cho anh em một tin mừng trọng đại. Hôm nay Đấng Cứu Độ đã được sinh ra cho chúng ta. Ngài là Đấng Kitô, là Đức Chúa. Đó là lời tin mừng mà chúng ta vừa nghe về câu chuyện sứ thần loan báo Đấng Cứu Độ được sinh ra bởi một trinh nữ Maria. Đấng Cứu Độ ấy đã được Thiên Chúa hứa ban ngay từ thuở ban đầu khi loài người sa ngã, đã được các ngôn sứ luân phiên nhau loan truyền để muôn dân khỏi ngã lòng trông đợi, khơi dậy niềm tín thác vào Chúa trong mọi hoàn cảnh và không ngừng nài xin Chúa ban Đấng Cứu Độ cho muôn dân. Đấng ấy được ngôn sứ Mikha gọi là Emmanuel, nghĩa là Thiên Chúa ở cùng chúng ta. Đấng Cứu Độ ấy được sinh ra bởi một cô trinh nữ có tên là Maria, một người được Thiên Chúa tuyển chọn giữa muôn vàn người nữ, để rồi từ nay hết mọi đời, người ta sẽ khen mẹ là đấng diễm phúc. Sở dĩ Đức Maria được Thiên Chúa tuyển chọn giữa muôn ngàn phụ nữ, bởi mẹ đáp lại tiếng Chúa gọi mời trong khiêm nhường. Nói đến đức tin và tình yêu mến của mẹ, mẹ đã sinh ra Đức Vua mà danh thật là Đấng Hằng Hữu. Trước mẹ, sau mẹ, chẳng có ai được như vậy. Lạy mẹ Maria, mẹ đã bối rối trước quyền năng của Thiên Chúa. Sự bối rối ấy đã diễn tả một tâm hồn đầy tin tưởng và yêu mến. Xin cho chúng con, khi được diễm phúc đón nhận ơn Chúa, hết ơn này đến ơn khác trong cuộc sống, cũng phải biết khiêm nhường để tỏ lòng kính sợ và tin tưởng vào Thiên Chúa theo mẫu gương của mẹ. Lạy mẹ Maria, mẹ đã không đòi dấu lạ như Zacharia vì đã tin lời sứ thần, nhưng vì lòng thương xót, Thiên Chúa vẫn cho mẹ một dấu chỉ. Êlisabet son sẻ mà lại thụ thai để giúp lòng tin của mẹ được vững vàng hơn. Xin cho chúng con trong cuộc sống cũng biết vững tin vào Chúa như mẹ, phó dâng trong mọi hoàn cảnh. Anai kâo pô ngă na Khua Yang, Anai kâo ră pơthâo hăng gih sa tơlơi mơak klă prŏng prin. Hrơi anai tơkeng laih kơ ƀing ta sa čô Pô Pơklaih. Ñu jing Pô Kristô, jing Khua Adai, Pô Pơklaih anŭn. Khua Adai ƀuăn hlâo laih mơ̆ng blung lơm ơi Adam hăng yă Êwa rơbuh amăng tơlơi soh phŭn. Laih dơ̆ng, ƀing pô ba hiăp Adai ră pơthâo hlâo mơ̆ng ai, đah mơ̆ ƀing ană Israel huai tơba hơtai, lui tơlơi čang hơmang, yua kơ tơguan hiăp Adai ƀuăn sui sin. Hloh dơ̆ng, ƀô̆ mơta đah bơnai amra tơkeng rai sa čô đah rơkơi, ƀing pô ba hiăp Adai ră pơthâo hlâo anŭn jing pô mơyŭn Maria, sa čô dra hiam gah anăp Khua Yang Adai. Hăng Khua Yang Adai ruah mă laih dra Maria jing amĭ Pô Pơklaih, hăng pơanăn ñu jing Emanuel, či laĭ Khua Yang dŏ hăng ta. Pô Pơklaih anŭn tơkeng rai mơ̆ng sa čô đah bơnai, mơ̆ng anŭn arăng djŏp rơnŭk amra laĭ pô mơyŭn Maria jing pô hmâo bơ̆ng. Sĭt biă, sĭt biă, pô mơyŭn Maria tŭ laih tơlơi ruah mă mơ̆ng Khua Adai, yua kơ ñu hiam gah anăp Khua Yang Adai. Ñu thâo pơyơr tơlơi hơdip ñu pô yua brơi kơ Khua Adai mơ̆ng jing dra, thâo djă hiăp Khua Adai amăng lăm hăng ngă tui. Hơnơ̆ng hmâo pran jua ngă nao Khua Adai, amĭ tơkeng laih Pô Pơklaih, Pô hơnơ̆ng hơdip. Hlâo ñu, tơdơi ñu, ƀu hmâo đah bơnai hlơi hmâo bơ̆ng tui anŭn tah. Ơ amĭ Maria, ih huan kơthuan hlâo kơ krưh Khua Adai, tơlơi huan kơthuan anŭn pơbuh pran jua kiăng khăp hăng ăh in. Rơkâo ih brơi kơ ƀing gơmơi thâo ngă tui gru hiam ih, hơnơ̆ng hmâo pran jua yom rơnang kơplah tŭ bơ̆ng ai mơ̆ng Khua Adai brơi. Lơm Khua Adai ruah mă, laih dơ̆ng thâo djă hiăp Khua Adai hăng pơmĭn nao rai, kiăng kơ amăng tơlơi hơdip ƀing gơmơi, ƀing Kristô amăng djŏp rơnŭk, thâo la tui gru hiam amĭ Maria, thâo ngă nao Khua Adai, kiăng kơ amăng tơlơi hơdip ƀing gơmơi ư ang anăn Yêsu Khua Pô Pơklaih ƀing gơmơi, amăng abih tơlơi hơdip ƀing gơmơi, lơm tơnap tap hăng lơm čơnap, ăt dŏ thâo ư ang anăn Yêsu Khua Pô Pơklaih ƀing ta. Để những tâm tình tạ ơn cũng như cảm mến mẹ của chúng ta được đẹp lòng Chúa, giờ đây cộng đoàn chúng ta cùng đứng, chúng ta hát ca khen mẹ qua lời hát Lạy Cha kính mừng sáng danh bằng tiếng Jarai. Pơtruh brơi rơnŭk Ih git gai, pơyơr Giờ đây mời cộng đoàn chúng ta cùng hiệp ý với những người đến tạ ơn và xin ơn qua lời chuyển cầu của mẹ. Xin hiệp ý với những người tạ ơn. Năm ý xin thêm lòng kính mến Chúa và Đức Mẹ. Hai ý xin biết vâng theo thánh ý Chúa. Ba ý xin chừa bỏ tội lỗi và tính hư nết xấu. Hai ý xin ăn năn trở về cùng Chúa. Hai ý xin bền đỗ đến cùng. Tám ý xin đi đường được bình an. Bảy ý xin có công ăn việc làm. Bốn ý xin gia đình sum họp hòa thuận thương yêu nhau. Sáu ý xin gia đình bình an. Bốn ý xin khỏi ốm đau bệnh tật. Hai ý xin cầu cho các linh hồn. Hai ý xin tạ ơn vì biết thánh hóa bản thân. Hai ý xin tạ ơn vì được cứu giúp trong cơn gian nan khốn khó. Bốn ý xin tạ ơn vì bình an trong tâm hồn và trong cuộc sống. Một ý tạ ơn vì sinh nở bình an. Một ý tạ ơn vì có con cái. Và những lời tạ ơn mà mỗi người chúng ta muốn dâng lên mẹ. Hiệp cùng Mẹ Thiên Chúa, chúng con xin tạ ơn Cha. Chúng con xin tạ ơn Cha. Hơnai ƀing ta mŭt hrŏm hăng ƀing pô bơni bưng. Klâo čô bơni bưng yua kơ pơthim pran khăp Khua Yang Adai hăng Amĭ Maria. Dua čô bơni bưng yua kơ thâo hmư̆ hiăp Khua Yang Adai. Sa čô bơni bưng yua kơ thâo pơyơr tơlơi hơdip amăng bruă pơkom drơi jan. Pă čô bơni bưng yua kơ nao amăng jơlan rơnŭk rơnua. Klâo čô bơni bưng yua kơ hmâo bruă mă. Sa čô bơni bưng yua kơ tui mă glaĭ hơnư̆ arăng đŏm. Ha čô bơni bưng yua kơ sang anŏ pơgop thâo mŭt hrŏm kiăng khăp. Pă čô bơni bưng yua kơ sang anŏ rơnŭk rơnua. Pă čô bơni bưng yua kơ ană sang răm đĭ tui. Sa čô bơni bưng yua kơ ƀuh glaĭ mơnuih čĕ čem. Klâo čô bơni bưng yua kơ lŏm ruă nuă. Sa čô bơni bưng yua kơ iâu laĭ brơi kơ ƀing bơngăt jua. Sa čô bơni bưng yua kơ pơhơčih tơlơi pô pơplih tơlơi hơdip. Dua čô bơni bưng yua kơ gum djru lơm tơnap tơnong. Dua čô bơni bưng yua kơ rơnŭk rơnua amăng pran hăng amăng tơlơi hơdip. Dua čô bơni bưng yua kơ hmâo ană bă. Hăng tŭm tơlơi bơni bưng ƀing ta kiăng mŭt hrŏm Amĭ Maria bơni kơ Khua Adai, hơnai ƀing ta mŭt hrŏm pơyơr tơlơi bơni. Hiệp cùng Mẹ Thiên Chúa, chúng con xin tạ ơn Cha. Chúng con xin tạ ơn Cha. Hơnai ƀing ta mŭt hrŏm hăng ƀing pô rơkâo bưng, chúng ta hiệp ý với những người xin ơn qua lời chuyển cầu của Mẹ. 13 ý xin thêm lòng kính mến Chúa và Đức Mẹ. 10 ý xin biết vâng theo thánh ý Chúa. 13 ý xin chừa bỏ tội lỗi và tính hư nết xấu. 10 ý xin ăn năn trở về cùng Chúa. Bảy ý xin ơn bền đỗ đến cùng. 11 ý xin đi đường được bình an. 10 ý xin có công ăn việc làm. Chín ý xin mau trả hết nợ. Sáu ý xin đòi được nợ. 16 ý xin gia đình sum họp hòa thuận thương yêu. 16 ý xin gia đình bình an. Sáu người xin được như ý nguyện. Chín ý xin cho con cái ngoan ngoãn học hành tấn tới. 14 ý xin khỏi ốm đau bệnh tật. Sáu ý xin được ơn chết lành. 10 ý xin cầu cho các linh hồn. Bảy ý xin thánh hóa bản thân, cải thiện đời sống. Chín ý xin cứu giúp trong cơn gian nan khốn khó. Tám ý xin đi đường, xin được bình an trong tâm hồn và trong cuộc sống. Một ý xin tìm thấy của cải. Và những lời xin ơn mà mỗi người trong cộng đoàn chúng ta muốn dâng lên Mẹ chuyển cầu. Nhờ lời Đức Mẹ chuyển cầu, xin Chúa nhận lời chúng con. Xin Chúa nhận lời chúng con. Hơnai ƀing ta mŭt hrŏm hăng ƀing pô rơkâo bưng. Čơpăn čô rơkâo bưng pơthim pran khăp Khua Yang Adai hăng Amĭ Maria. 10 čô rơkâo bưng thâo hmư̆ hiăp Khua Yang Adai. Sa čô rơkâo bưng thâo pơyơr tơlơi hơdip amăng bruă pơkom drơi jan. Tơjuh čô rơkâo bưng thâo lui tơlơi soh hăng kơnuih sat ram. Tơjuh čô rơkâo bưng hơplŏk đuaĭ glaĭ hăng Khua Yang Adai. Tơjuh čô rơkâo bưng kơjăp truh pơ đut. Năm čô rơkâo bưng nao amăng jơlan rơnŭk rơnua. Pă čô rơkâo bưng hmâo bruă mă. Rơma čô rơkâo bưng tañ kla abih hơnưh. Dua čô rơkâo bưng tui mă glaĭ hơnưh arăng đŏm. 20 čô rơkâo bưng sang anŏ pơgop thâo mŭt hrŏm kiăng khăp. Čơpăn čô rơkâo bưng sang anŏ rơnŭk rơnua. Klâo čô rơkâo bưng tui pran tui anŏ kiăng. Rơma čô rơkâo ƀơ̆ng ană sam răm đĭ tui. Sa čô rơkâo ƀơ̆ng ƀuh glaĭ mơnuih čĕ čem. Rơma čô rơkâo ƀơ̆ng lŏm ruă nuă. Năm čô rơkâo ƀơ̆ng djai mơak. Tơjuh čô rơkâo ƀơ̆ng iâu laĭ brơi kơ ƀing bơngăt jua. Dua čô rơkâo ƀơ̆ng pơhơjit hrơi pô pơplih tơlơi hơdip. Rơma čô rơkâo ƀơ̆ng gum djru lơm tơnap tơnong. Rơma čô rơkâo ƀơ̆ng rơnŭk rơnua amăng lăm hăng amăng tơlơi hơdip. Dua čô rơkâo ƀơ̆ng tơkeng hiam, sa čô rơkâo ƀơ̆ng ană bă. Dua čô rơkâo ƀơ̆ng ĕp ƀuh kông ngăn, hăng tŭm tơlơi rơkâo ƀơ̆ng ƀing ta kiăng pơyơr kơ amĭ Maria iâu laĭ gum, hơnai ƀing ta mŭt hrŏm pơyơr tơlơi rơkâo kwưh. Nhờ lời Đức Mẹ chuyển cầu, xin Chúa nhận lời chúng con. Xin Chúa nhận lời chúng con. Giờ đây chúng ta cùng dâng lên Mẹ những đóa hoa tươi thắm cũng như những đóa hoa lòng của chúng ta qua lời ca, tiếng hát ca khen Mẹ. Maria dra hơjăn, ia biă Adai, pơrŏm ia abih pran jua ta dŏ pơ cộng đoàn chúng ta cùng quỳ gối đọc kinh tuần cửu nhật kính Đức Mẹ. Ơ Amĭ hơnơ̆ng gum djru, lăng pơmĭn rup ƀô̆ mơta Ih, kâo hmâo thim pran kơnang hơĭn kơ pran jua Ih čơmah. Yua kơ kâo ƀuh rơđah, Ih djơ̆ Amĭ hơning bơngot. Yêsu Khua Ih glăk pĭ amăng tơngan, jing Pô tŭ pŏng kơđĭn amăng pran jua. Hlâo kơ tŭ arăng pŏng kơđĭn ƀơi kơyâo bơrơkal, Ñu ƀuh hlâo laih dŭm tơlơi tơnap Ñu khŏm tŭ. Anŭn Ñu tơtư̆, hăng Ih tơtư̆ hrŏm tôm Ñu mơ̆n. Yua kơ tui anŭn, Ih añ kơ tơnap abih tơlơi hơdip Ih. Dŭm tơlơi tơnap anŭn, brơi kơ kâo thâo hluh bruă Ih ngă yom prong prin biă mă. Sĭt yơh Ih pô mŭt hrŏm amăng bruă pơtlaih mơnuih mơnam. Hăng Ih hmâo kơtrư prong prin pơgang brơi kơ ƀing gơmơi. Ƀơi anăp Khua Yang, Pô phat tơpă sĭt đŭt hlah. Ơ Amĭ Maria, rơkâo Ih brơi kơ kâo mŭt hrŏm hăng Ih đah mơ̆ mŭt hrŏm hăng tơlơi tơnap Ană Ih. Laih dơ̆ng mŭt hrŏm hăng Ană Ih đah mơ̆ pơpha hrŏm hăng tơlơi tơnap Ih. Kâo hơning bơngot yua kơ tơlơi soh sat kâo pô pŏng laih Yêsu Khua ƀơi kơyâo bơrơkal. Ngă brơi kơ pran jua Ih khăp pap añ kơ tơlơi tơnap lu lin biă mă. Kơnang mơ̆ng dŭm tơlơi tơnap anŭn, kâo khĭn rai kwưh rơkâo Ih. Rơkâo Ih brơi kơ pran jua kâo thâo kơhma̱l sĭt biă, hăng khĭn lui hĭ dŭm tơlơi soh sat. Rơkâo Ih khăp čơkă tŭ tơlơi kâo kwưh rơkâo hăng Ih amăng 9 hrơi anai. Ơ Maria, dra či čah jah hơjŏng, Ih mă čơkă tŭ laih anăn Amĭ hơnơ̆ng gum djru, kiăng kơ pơtrŭt pơsur pran jua ƀing gơmơi kơnang hơĭn kơ Ih. Anŭn kâo kwưh rơkâo Ih khăp pap gum djru kâo nanao amăng djŏp anih dŏ anŏ nao, lơ̆m yang sat plư plač, lơ̆m hmâo tơlơi soh, lơ̆m bưp tơlơi tơnap amăng tơlơi hơdip, hăng biă mă ñu amăng mông či tloh pran. Ơ Amĭ pô thâo khăp pap, rơkâo Ih brơi kơ kâo thâo črăng đuaĭ nao pơ Ih nanao. Kâo gưt sĭt nik tơdah kâo črăng đuaĭ nao pơ Ih, anŭn ngă brơi kơ Ih djai hmư̆ hiăp kâo. Rơkâo Ih brơi kơ kâo bưng yom pơphan anai, thâo črăng iâu laĭ hăng Ih nanao, hăng hmâo pran jua kơnang hơĭn kơ Ih kar hăng ană sang, kiăng kơ Ih hmư̆ hiăp kâo iâu laĭ, đah mơ̆ gum djru kâo nanao, hăng brơi kơ kâo bưng đaŏ gưt kơjăp truh pơ luč. Ơ Amĭ hơnơ̆ng gum djru, rơkâo Ih pơpŭ brơi hiam kơ kâo, hăng iâu laĭ gum brơi kơ kâo tŭ tă anai, hăng lơ̆m mông či tloh pran. Amen. Ơ Amĭ hơnơ̆ng gum djru, rơkâo Ih wai lăng pơgang ƀing pô dŏ hrŏm kâo, pơgang kơ ơi akŏ ding phun, kơ khul jơnum mơyang, kơ dêh čar kâo, kơ sang anŏ kâo, kơ adơi amai adơi ayŏng kâo, kơ ƀing ayăt hăng abih bang ƀing pô tơnap, tuč rơnuč kơ ƀing bơngăt jua dŏ amăng anih pơagaih. Ơ Amĭ Maria hơnơ̆ng gum djru, rơkâo Ih iâu laĭ gum brơi kơ kâo đa. Ơ ơi Anphônsô pô wai lăng pơgang kâo, rơkâo Ih gum djru kâo lơ̆m kơƀah thâo đuaĭ nao truh pơ Amĭ Maria.